tried to show have the stream go in like 1080, but apparently it's not allowing to go 1080. It's a little odd on that. I'm like, huh. That's odd. It's the one moment. Which not showing 1080, but 720. Because I'm streaming at a pretty high bit rate. So it's a bit odd there. But it's okay. It's okay. If you need to really see in 1080, go watch me on YouTube. Right. But anyways, we are here to start Tsukihime. We're also streaming with Tsuki. So I also have my own Moon Princess next to me. The only thing I hate about this game is that I went to test the settings and stuff. It starts the moment I open the game. So we're gonna have a little stuff start. I'm gonna move my model around, change the size to make sure everything's okay. And if I need to change the volume, please let me know to change the volume a bit higher or not. 家の中にみんなはいない。慣れた草と紙の匂い、積み木細工のような空。部屋の隅にはどろりとこびりついたような古い影。I don't know if he caught her just going on screen for a little bit. 死に絶えた音の中で過去を忍ぶ。I didn't see it go up, but yeah. もしもの話ばかりだった。例えば、もし。Also on YouTube, you could also rewind if you need to, if you miss some of the story. All I know about this game is that it's a rewrite of like a couple of chapters, right? それと、もし、ここであなたが目覚めなければ。夜はますます沈んでいく。きっともう家の中には誰もいない。一人きりは怖いからみんなに会いたくて一人きりで庭に出た。ほーと吐く息が白くなっていく。庭はとても指先が痛くなる。I'm just happy this also just has voice acting. 凍る星、深い闇、さめざめと世界を照らす冷たい光。Also, I miss our two girls. 屋敷の庭はすごく広くて、Alice 周りは深い闇に囲まれて。and Alco, right? 森の木々は黒く、大きなカーテンのようだった。まるでどこかの劇場みたい。ざーっと梢の窓が開いて、じきサーカスが始まるのかとワクワクした。遠くでいろんな音がしている。黒い木々のカーテンの奥、森の中でみんなが楽しそうに騒いでる。幕はまだ開かない。我慢できずに森の中へと入っていった。すごく暗い。森は深くて冷たい光も届かない。いろいろな音がして、いろいろなものがある。けれど暗くてよくわからない。
Why are you surprised I'm playing another pure? You know I love them. Just I don't have the time to play them. Because I have so many other things I want to play. 木々のベールを抜けた後、森の広場にはみんな揃って待っていた。わからない。向こうから見知らぬ人がやってくる。凶器を手にしてやってくる。みんなをそうしたように、僕もバラバラにした。Oh yeah, we're doing it on Sundays mostly. よくわからない。ぼんやりとその人を見る。なすすべもなく凶器を待つ。けれど、いよいよという時に、誰かが僕の前にやってきて、僕は子供だから、よくわからない。But yeah, this is going to be more of a, you know, like a visual novel Sunday so that we can also get, you know. 温かいものが顔にかかる。赤い。トマトみたいに赤い水。本当によくわからないけれど、ただ寒くて、僕は泣いてしまいそうだ。I mean, no one told me Tsukihime was a horror game. 森は黒くて見たくない。地面は赤くて見たくない。だから空を見上げることにした。So I think the original, being real for a moment, I thought the original was good, but I didn't think it was that good. 暖かい黄色が混ざってくる。眼球の奥に染み込んでくる。だけど And this is coming in after playing other visual novels. 夜空には So I think at the time it might have been good. 見知らぬ人は今度こそ僕をバラバラ But に it's しようと been a 言って long くる。 time. なのに僕はぼんやりといつまでも青い影を見上げている。I just hope it's not as wordy as. I think part of the problem with the original is that it was very wordy, right? I think you probably could have said in a few words. They said it as many words. You know, it felt like a Chinese writing, right? Where the wordy was, you know. 世界がだんだん消えていく。 But it's probably unplayable, like you say. ずっと綺麗に輝いてる。 There's probably a few VNs I kind of want to play, and saving it for Sunday might be a good time to do 今 it. 夜はこんなにも月が綺麗だ。 That was just the intro. Okay. Okay, I'm gonna say something. This screen looks clean. There is not much going on, but like, it is exactly, I think, what it needs to be. But this is only just what's called near side, right? Which is only considered 2 characters, right? Which is what's her name? Araku and Celia, right? That is what is called near side. Okay, so what is this?
There we go. Instant speed. Okay, you make sure the setting's correct. Oh, wow. That is a little bit soft. Yeah, play all voices. Animations. Turn off skip mode. Just the menu. Log. Okay, L is it? Okay. I just need to know L and do not press okay. Cool. So we're probably gonna go through I don't know how much of the I don't know how long this game actually is, you know. One moment. That's a little slow there. Yeah, they split it into 2, maybe 3 games, right? One moment. I'm also trying to configure some stuff correctly. Oh yeah, because it was trying to show okay, I see why it's going so quickly. Let me change that. Yeah, I remember each part not being that long. This is a good speed. My my guess is that this is about 30 hours, you know, just based on the original game, right? Yeah, I don't remember the exact route of the story. Ah, I love her voice though. I'm just happy to hear voices.
The other problem is we don't know when part 2 is gonna come out. My guess is after Silk Song. I hope not. Yeah, and this game this game came out like 4 years ago, didn't it? Oh god, this game came out like I remember the game coming out originally like, you know, right after COVID, sometime during COVID. Or like right after, right? So I guess the international version came out recently. はじめまして、東野四季君。回復はおめでとう。Of course. 四季君、先生の言っていることがわかる。Oh no. いえ。僕はどうして病院にいるんですか？覚えていないんだね。君は道を歩いているとき、自動車の交通事故に巻き込まれたんだ。胸にガラスの破片が刺さってね。とても助かるような傷じゃなかったんだよ。眠いです。眠っていいですか？ああ、そうしなさい。今は無理をせず、体を休ませてあげないとね。先生、一つ聞いていいですか？何かな、四季君。どうして体中に落書きをしているんですか？この部屋もところどころひびだらけで、 Like knowing 今にも崩れちゃ the いそうです。what I know about the game, that would be freaky to learn about. やはり脳に異常があるようだ。脳外科の芦谷先生に連絡を。それと、視神経にも損傷の疑いがあるな。午後は眼科検査に回すように。I wonder if I'm gonna have to worry about like みんな体に落書きしてる。I mean, probably honestly, yeah. I mean, I saw the flowchart menu. なんだろうこれ。あ。Honestly, I think this is probably one of the coolest ideas like to put into a character. Right? This whole like seeing the lines and cutting it. どうやってベッドを壊したんだね、四季君。
その線をなぞったら切れたんだよ。ねえ、どうしてこの病院はひびだらけなの？いい加減にしないか、四季君。そんな線なんてないんだ。それで、どうやってベッドを壊したんだい？怒らないから教えてくれないかな。Can't you just show him how you did だ it? から線をなぞっただけなんだ。わかった。この話はまた明日にしよう。But yeah. Like I said, I think this is one of the cooler ideas. It's not meat vision, it's butcher vision. Because like, you know, you can cut vegetables too, right? And it's just butcher, right? Can you imagine like having like this for butchering? You'd be the best goddamn butcher in the world. But yeah, like I said, I think this is one of the coolest like ideas for power. Also, I thought I had some dust on my screen. It just turned out that's just the effect of the screen here. My problem is that like I would want to cut. I would I would end with not like want to destroy a bunch of stuff, but I would just follow along the lines because like I have a habit to, right? Yeah. I would just follow the lines and be like, whoops, there goes that. Oh, oops, there goes that. But yeah, since this is also magic, it's probably you know. It's probably some consequence, right? Well, this would be this would be considered magic. I'm pretty sure, not magecraft. Since not everyone can use magic, but everyone can use magecraft.
But yeah. And if we enjoy doing visual novel Sundays, I think we could do probably more of it. Tsuki's napping with the bunny, by the way. And her brother. So this is Tsukihime with Tsuki, who is my little princess. そんなところでしゃがんでると危ないわよ。But yeah, probably information overload. 絵じゃないでしょ。ただでさえちっこいんだから、草むらでうずくまってると見えないのよね。気をつけなさい。危うく蹴り飛ばされるところだったんだから。Too bad there's no game 2. Hopefully game 2 comes out. 蹴り飛ばされるって誰に？バカね。そんなの決まってるじゃない。ここにいるのは私と君だけなんだから。私以外に誰がいるっていうのYes. I love this character. ここで会ったのも何かの With her around Alice is to be shortly after. 私は青崎青子って言うんだけど、君はThe Alice Penguin outfit almost made me laugh. Wait, you know. Just remembering about it. But yeah, this definitely has upgraded art. Or updated art.もうこんな時間。悪いわね、シキ。私、ちょっと用事があるから、お話はここまでにしましょう。But I mean, it's really good. Yeah. じゃあまた明日。ここで待ってるからね。君もちゃんと病室に帰って、きちんと医者の言いつけを守るんだぞ。I mean, he's playing the long con. And that, yep. I've not seen Carnival Phantasm in such a long time. But yeah, like, I wonder how they'll do it all.
I mean, how they'll do the next game and like link them together somehow. I mean, she is cute. And probably on the definitely on my list of top 3 favorite fate characters. I mean, like with the real Alice, probably. I mean, with the real one, yeah. Not the Phantasm, Eternal Phantasm, right? Tsuki! Sensei. やめなさい。君は今、とても軽率なことをしたわ。I mean, like as a kid, right? I hate this. But yeah, as a kid, yeah, it's on the Switch, yeah, because I got the Switch version. Because if I say to play this game, I think I'm going to get a physical copy, right? 四季。 Yeah, it's going to be expensive for a bit. But we'll see. 謝る必要はないわ。うん。まあ、確かに四季は怒られるようなことをしたけど、それは決してあなただけが悪いってわけじゃないんだから。悪いのは僕だけじゃない。ええ。でもね、四季。それとは別のところで。 But I mean, it's Switch has always been expensive when I mean the Nintendo system has always been expensive when they first come out, and then they'll drop the price. 同じ立場の人間として意見して怒って本気で叩いた。力加減を間違えていたら私も四季を殺していたかもってくらい本気で。 But yeah, like I said, as a kid, probably you'd be, you know. 泣かないで、四季。私も謝らないから。あなたはそれだけのことをしたんだって覚えていてほしいから。ん？その代わり、四季は私のことを嫌ってもいいわ。うん。先生のこと嫌いじゃないよ。 Like if anything, you could probably get a Switch One for fairly cheap. 君に出会ったのはこのためだったみたい。Then you can, I don't know, mod it up later. But yeah. 四季、
君が見ているものは現実のものよ。決して見えてはいけないものだとしても、他の人間にとってはありえないことだとしても、その線は幻じゃない。あなただけにある現実。そっか。じゃあやっぱりおかしいのは僕だけなんだね。ええ、あなたはおかしい。そこはごまかしようがない。Getting some treats. 謝らないで。その異常はおかしいだけで、説明がつかないものじゃない。道理が通っているものなら、人間は何にだって向かっていける。これ、私の経験則ね。どんなに馬鹿げたデタラメがやってきても、知恵と勇気で乗りこなすのが、私たち人間よ。じゃあこの落書きも説明できる？もちろん。ものにはね、壊れやすい箇所というものがある。いつか壊れる私たちは、壊れるがゆえに完全じゃない。君の目はそういったものの末路。言い換えれば未来を見てしまっているんでしょう。未来を見てるの？そうよ。今はそれ以上は知らなくていい。もし君がそういう流れに沿ってしまう時が来るなら、必然としてそれなりの理屈を知ることになるでしょう。And too bad we don't get to see more of Aqua for a long time. 分かっちゃダメ。今大事なのは一つだけ。その線は決していたずらに切ってはいけない。君の目は物の命を軽くしすぎてしまうから。うん。先生が言うならしない。それになんだか胸が痛いんだ。ごめんね先生。もう二度とあんなことはしないから。よかった。シキ、今の気持ちを絶対に忘れないで。そうしていれば君は必ず幸せになれるんだから。でも先生、この落書きが見えてると不安なんだ。だってこの線を引けば切れちゃうんでしょ？なら僕の周りはいつバラバラになってもおかしくないじゃないか。その問題は私が何とかするわ。どうやらそれが私がここに来た理由のようだし。There's a lot of mystic eyes. Just thinking about it. シキ、明日君にとっておきのプレゼントを。私が君を以前の生活に戻してあげる。I know this isn't her game, but it didn't really come for a long time. はい、これをかけていればもう妙な落書きは見えなくなるはず。僕、目は悪くないよ。いいからかけなさい。度は入ってないから。Only 2 people have these, right? Like the eyes for that. すごいよ先生。落書きがちっとも見えない。当たり前よ。わざわざ姉貴のところの魔眼殺しを奪ってまで作った
青崎青子渾身の一品なんだから。粗末に扱ったらただじゃおかないからね。Yeah. 大事にする。けど先生ってすごいね。あれだけ嫌だった線がみんな消えちゃって、なんだか魔法みたいだこれ。それも当然。だって私魔法使いだもん。Yeah, she is an actual magician. でもね、シキ、その線は消えたわけじゃないわ。ただ見えなくしているだけ。そのメガネを外せば線はまた見えてしまう。見えないだけ？ええ、そればっかりはもう直しようがないことよ。君はその目となんとか折り合いをつけて生きていくしかないの。やだ、こんな怖い目いらない。またあの線を切っちゃったら先生との約束が守れなくなる。ああ、もう二度と線を切らないっていうあれか。バカね。あんな約束気軽に破っていいわよ。そうなの？だってすごくいけないことだって言ったじゃないか。ええ、いけないことよ。けどその目は誰にも頼らない。君個人の力なんだもの。だからそれを使おうとするのは I mean, we could also watch the gender bent version 君以 of 外 this. の他の誰も君を責めることはできない。問われることがあるとしたら、あなたがその力で何をしたかということだけよ。シキ。僕が何をするか。そういうこと。うん、やっぱりいい目だ。正直言うとね、初めて君と会った時、めんどくさいのにぶつかっちゃったなーって思ったんだ。だって君、見た感じいろいろなくしてきたみたいだから。でも、問題なんてなかった。君はちゃんと生きている。なら、人生かけて取り返していきなさい。Game is pretty cute. So far. I know exactly what I'm about to get into. シキ、君は個人が保有する能力の中でもひどく得意な能力を持ってしまった。けど、それが君にあるということは何かしらの意味があるということなの。神様は何の意味もなく力を分けない。君の未来には必要になる時があるから、その直視の目があるとも言える。それは残酷なことだろうけど。だからこそ忘れないで。君はとてもまっすぐな心をしている。今の君がある限り、その目は決して間違った結果は生まないでしょう。成人になれ、なんてことは言わない。Okay, 君は so 君が正しいと思う大人になればいい。 let me talk about いけない Alpha's という power ことを素直に受け止められて、 after we get beyond ご this めん for なさい a と言え little る bit. 君なら、10年後にはきっと素敵な男の子になってるわ。And we can talk a little bit more about that, right? あ、でもよっぽどのことがない限りメガネは外しちゃダメだからね。特別な力は特別な力を呼ぶものだし。 But she should be about 20. 私からの忠告、その2、反則の出しどころ。 20 or 勝負どこ 40s ろを in the よく remake? 考え Something る。 like that? I don't know. そうならないことを祈っているけど、どうしても自分の手には負えないと判断した時だけメガネを外して、よく考えて力を行使なさい。その力自体は決して悪いものじゃない。結果をいいものにするか悪いものにするかはあくまで君の判断次第なんだから。
I'm trying to think, what year does this game take place? 無理だよ先生。僕だけじゃいいことになんてできない。本当は先生に会うまで怖くてたまらなかった。けど先生がいてくれたから僕は僕に戻れたんだ。ダメなんだ。先生がいなくちゃこんなメガネがあったってダメに決まってるじゃないか。四季、心にもないことは言わないこと。I think 自分自身も the 騙せないよう actual な story 嘘 takes around 聞いている 1990s. 方を不快にさせるわ。Not this part. Like, you know, the actual story. So this is a prelude, and I think this is a good prelude to Shiki the way he is. 自分でも分かっているんでしょ。もう大丈夫だって。なら、そんなつまらないことを言って、せっかく掴んだ自分を捨ててはいけないわ。それじゃあお別れね。Right? It should be the バイ、 1990s, right? どんな人間だって人生ってのは落とし穴だらけなのよ。君はそれを何とかできる力があるんだから、もっとちゃんとしなさい。No, the story takes place in 2008. さよなら先生。よし、上出来上出来。その息でいつまでも元気でね。最後の教訓。ピンチの時はまず落ち着いて、その後によく Good 考 to know え that る it こ takes と。yeah, so 2008大 is 丈夫。 when the story 君なら takes 一 place. 人でもちゃんとやっていけるから。And バイバイ先生。and Ako's story takes place around the 80s. So she's like 40 in this game. Like 80, 90. But like I'll talk more about Alco after this. After this like story moment. Yeah. Because I know that this part is gonna, it's gonna be over soon. Okay, so if you don't know about Alice's thing, because like her story is very confusing in that front, right? But Alco. If essentially she has the power of time. So she does not age properly. Like you have suspected. So because because her, as Alice would put it in one of the things, in one of the readings, side readings, Alco's power is essentially
not only is it time control, but also essentially it is about a good way to put it is that she can also scam time. So she can travel from time to time, and she also has she travels time to time, and time does not affect her like everyone else. It does everyone else because don't forget she doesn't have magecraft. She has magic. Right. So she can just skip aging. Yeah. It's just a bit of a note that I feel like I had to talk about, and I don't want to talk over a part like that. Oh, her sister on the other hand does age. Before I forget. Until she turns herself into a puppet. And then stops aging because of that. So you can still cheat out aging and in this role fairly easily. Yeah, like I'm still trying to figure out how they're gonna do the story because like you kind of need to play like a lot of the chapters to get a lot of background. And the other thing I'm wondering is that are they gonna bring out the what's the word looking for, sequel to Tsukihime? I don't think they will, right? Because like no one really talks about the sequel. Like nobody.
But also the sequel is just like an after story. And I'm gonna be honest with you, I do not remember. What's it called? Your side, which is the side we're playing, is the one I remember the least. So it's kind of nice, you know. Oh yeah, yeah. Wait, do you know the reason why? Like canonly? Like the actual. Do you actually know why he actually survived? I don't know if they'll go over in this game. I'll message you so that we don't spoil for anyone that watches the VOD later, right? Right. And I hope that gives you enough clue, right? I hope that gives you enough clue on the game. Yeah, it's been a long time too, right? But if that doesn't help, I'll probably, you know, we can talk by it later. And once again, it's just like it's one of those reasons that it's written in because dumb reasons. And I don't know if they actually will change it in the remake.
Like, I've played this game like in 20, like legit like 20 years. I'm not gonna lie. In terms of character design, as a younger person, I did not care for her, but as an older person, I'm like, oh yeah, I kind of like her. I feel like that's how I'm gonna like do that, right? But being real from it, I started far side in year time. But yeah, like I said, I hate the fact that like older me is like, oh yeah, please, yes, please. Knowing how the turntables have turned. But yeah, like who was your, you know? My taste was different back then. My taste was different. Oh, I was like, why isn't it moving? Right, so we gotta make a choice. We gotta make a choice. I'm pretty sure that is the route for her, but I remember that in this game you are I did like a small bit of research on paths, and one thing that you should know. Oh yeah. So I know in this game that there are paths you have to take, but it is very linear. You have to do one person. You have to do Arcrid's pass before you do Celia's pass. And I'm pretty sure that leads to Celia's.
Oh, who was your favorite originally when you played, right? Because my favorite originally is not the same as what I'd like currently. I mean, I still like her. Alright, I still like her, but it's really hard to know who I like now. Oh yeah, who do you like now, right? 先輩は電車通学なんですか？そうですね。用事によっては利用します。遠野くんは？お家は遠いんですか？遠いですよ。始発駅からなので。でもそれもおしまいです。電車通学は今日で最後。おや、お家は。fair. Funny thing, I prefer Hisu a lot more. But if I was to, but the thing is now, right? Celia has moved up on the list in my head now. Or Celia has moved up in my head now, right? On who I like just based on looks now. But I like Hisu of the two twins. She is so dumb and I love her for it. So それでは私はここで。話し相手になってくれてありがとうございました。学校で見かけたら遠慮なく声をかけてくださいね。But yeah, it's definitely been a long time.
おはよう。本日の朝練無事終了のお知らせ。あれ、一番乗りは私らじゃないんだ。通るの早くない？ああ、あれか、ボランティア。でも今日だったっけ？やっぱ俺サボったかも。And I wonder how they're gonna do. Not thinking about it, I wonder how they're gonna do the Kohaku route, because you know.なら道塞いでんじゃねえよザコども。朝っぱらから群がりやがって通行の邪魔だろうが。Ah, this type of character. Cheese! Good morning, メガネ君。今朝も新規臭い顔しやがって、まったくクソみたいな野郎ですね。おーい。But yeah, I am excited. 人が珍しく朝から来てやって I る am のに。 excited to see how they're gonna do it. むしろ朝からいてくれてありがとうぐらいの気持ちはないのですか？ It's not in capital. You gotta put in capitalization, 朝から right? 濃い顔見てげんな Not りして Emiya. Right. そもそもありがとうとかないし、お前のために学校に来てるわけじゃないし。All in cap. Very important. 何？バカ言うなよ。俺は遠野のために学校に来てるんだぞ。そんなの不公平じゃんか。 Thank you. Thank you. You. Not Emiya. Like the thing is, like he's just a bootleg Emiya, right? Fine. まあいいか。朝から教室に来るのはいいことだ。おはよう、アリヒコ。ついに出席日数を気にしだしたか？いや、そこは別に気にしてない。まだまだ余裕はありますよ。今日は家に姉貴がいるんでサボれなくなっただけ。つうか朝まで鉄難してたんで、いい加減体力の限界だ。 But I miss this style, right? そうか、すまない。挨拶をやり直させてくれ。おやすみ、クズヒコ。机に急げ。さっさと寝ろ。何その冷めた反応。それが中学からのライバルに対する態度ですか？もっとこう熱い対応してくれませんかね。なんで俺とお前がライバルなんだ。無軌道に行きたいんなら街で同行の死を見つけてろよ。あんまり構わないでくれ。どうしてかな。遠野ってば俺にだけ冷たいよな。他の奴らには聖人君子みたいなやつなのに不公平じゃね？なんだ、分かってるじゃないか。世の中公平なことってあんまりないだろ。そりゃそうだけどよ。やっぱお前俺には特に冷たくね？
まあ、家から逃げてきたはいいとして、普段から夜型のお前が朝から出席するなんて、どんな風の吹き回しだ？ちょっと、いや、かなり普通じゃないぞ。まあな、俺だってそう思う。たまたま目が覚めたからって来るもんじゃねえよな、学校ってやつは。ぶっちゃけもう帰りてえ。ああ、やっぱ学生には勉強する意思とか必要なんですかね。But yeah. He's, you know, if Emiya also had earrings like that, yeah. そのあたりの議論は今度、暇な時に鏡に向けてやってくれ。俺が聞きたいのは、なんで街に行かないかってこと。カラオケでも漫画喫茶でも、時間潰すならそっちのがいいんじゃない？そりゃあれだよ。最近は何かと物騒だからですよ。荒ごとこなすのもただじゃねえし、あっちには体力ある時しか顔出したくねえわけ。物騒？おお、遠野だって知ってんだろ、例のあれ。派手に出回ってる通り魔事件の話だよ。駅前のセンター街、夜になると警官も巡回しているしな。そっか、そんな話もあったっけ？I'm assuming just based on stuff. なんだっけ、すごく低俗な売り文句だったけど、深夜の通り魔事件。Yeah, I feel like this game might be 40 minutes at this rate. 連続猟奇殺人事件な。被害者は大抵若い女で、2日前に発見された仏さんで8人目。So it's gonna take like a couple of 全 Sundays. 員の喉元にバツの字の傷跡があるとかないとか。違うよ、乾くん。殺されちゃった人はみんな体内の血液が著しく失わ I'm れて guessing いる just based on the rate we're going. Everybody's favorite character that doesn't show much. まあ、そうだったそうだった。現代の吸血鬼かっていう見出しだったもんな、あれ。サンキュー、弓塚。おはようさん。And basketball combos. 乾くんもおはよう。ついでに言うと外傷には個人差があって、傷が全くない場合と損傷の激しいタイプに分かれてるだったかな。詳しいんだね、弓塚さん。そんなことないよ。この街で起きている事件なんだもん。ニュースを見てれば嫌でも覚えちゃうことだと思う。I mean, she is pretty. Yeah, you're そういう right. ことだよ、遠野。いくら俺でもな、夜中に殺人犯が出歩いているうちは夜遊びなんかし I ない just remember basketball combos. 最近は真面目に家の中で夜更かししてるわけ。なんだ、そんな理由だったのか。まともすぎて逆に意外だ。Yeah, she literally 殺 just 人犯に dunked 怯 on えて it. 家にこもるなんて、お前らしくもない。らしくないじゃねえよ。普通は殺人犯に怯えるだろう。こっちはやる気がねえのに、あっちだけやる気満々とか、不意打ちにも程がある。絶対にごめんだね。俺はまだ人生棒に振り Like I said, everyone's favorite character that doesn't show そ up. っか、そうだよな。狙われたらとことんまで付き合うしかないってことだもんな。お前ねえ、そこは逃げるって選択肢はねえの？なんでとことんまで付き合うんだよ。だって逃げられないんじゃないのか、そういう場合って。遠野に振った俺がアホだった。実際の話、俺も殺人犯は気にしてねえ。ああいうのはほら、天才だろ。出会っちまう方に運がない。俺が街に出ないのはもっと現実的な理由でさ。最近、北口駅前で新手のバカどもが湧いてんだよ。正直顔も見たくねえ。I think that was the case, right? And also, I think because of Melty Blood, right? A combination of both.
遠野も聞いたことねえか？度胸試しのようなもの。秘密の入り口から地下道に入って奥までつければ大金が手に入るってやつ。Yeah, that's what I'm excited to see, right? On the remake. Like, how they're gonna change the story, how they're gonna change a few things. 結構昔からある都市伝説だったらしい。それを儲け話っぽく仕立てて利用してるバカどもがいるんだよ。And see it all. どっから流れてきた新参者か知んねえが、おかげで北口の空気の悪さはシャレにならねえ。ちょっとしたことで殴り合いが始まるからな。Visual novel Sunday. I have a visual novel I kind of want to play, and only because it's only on the Switch. 連中が捕まるのでしばらく自重して家に。Well, technically it was on the NES, but they remade it for the Switch.なんだよ、反応薄いな。さてはあれか？朝から貧血でぶっ倒れたのか？いや、今朝はまだ大丈夫。心配してくれるのはありがたいんだけどね。そう四六時中貧血を起こしてたら体が持たないよ。まあそりゃもっともだ。遠野が大丈夫だって言うんならまあ大丈夫なんだろうよ。I'm enjoying the game, right? 席に戻って寝ろ。はいよ。と、そう。Taking my time reading this, enjoying my time with you, right? Even though it's a little slow, it's fine. They always start off slow. 楽しみにしてやがれ。The hardest part about Face Day Night is going to the first route. それじゃあね、遠野くん。Shots fired. うん。弓塚さんも付き合わせて悪かったね。Shots is fired there. Yatta! 今日の数学自習じゃん。Is Persona technically a visual novel? Jokingly. Yeah, 信じられない。朝練の時、先生たちが血相を変えて職員室に。まだ噂だから。Right? でもそんな簡単に。Fair. なんでそんなことに。I mean, I know not really, right, being real for a moment. You barely spend time doing that shit. 昨日の事件。And you don't actually go on a date with any of them. Let's be honest. Let's be real for a moment. I mean, technically, Girls Front Line is a visual novel. だからさ、富山、昨日死んだらしいよ。With how much reading we have to do, yeah. That reminds me, I need to log in today. Or
use my energy. What should I do? Yeah, I was trying to find my controller because like I keep putting it down, right? There we go. I think so far they've done a better job because like it feels less wordy and it feels like and the voice acting helps, right? よかった。教室に残ってた。乾くんと食堂に行ってなかったんだね。危うく探しに行くところだった。ちょっと食欲なくて。それより何かあった？弓塚さん。俺に声をかけるなんてもしかしなくても一大事。Yeah, I hope she has a bigger role in this game. I really do. I mean, yeah, that's true, that's true. まあ、そう思うよね。これまでがこれまでだし。ハバナ先生が探してたよ。お家のことで話があるって言ってたけど。うちのことって引っ越しについてかな。ありがとう。すぐに行くよ。Yeah, it not being dated also probably. I mean, it's also the Face Day Night Remastered, which I have, and does it? Yeah, that should have all of the. I wonder why. I also own the Fate Stay Night Remastered on Steam because someone gifted it to me. 他にも連絡があったりする。他にはもう本当何にもなくてですね。So there's always that later. I mean, we also play Witch on the Holy Night, which is pretty good. The thing about Witch on the Holy Night, that kept my attention so hard. But she's as cute as I remember her. 込み入ったことならごめんね。今引っ越しって言ったけど、遠野くんどこかに引っ越しちゃうの？もしかして転校とか？あ
Yeah, speaking about that, I was thinking about playing. I was thinking about playing. What's it called? そう大きな変化はないよ。Dice game, but that's way too wordy. It's. I think it's good. I don't think it's that. I don't think like it's like the number one. Number one good. So だよ。名残惜しいけど、いつまでもお世話になってるわけにもいかないし。ごめん。俺、弓塚さんに話したことあったっけ？もちろん。Raincod's also another pretty good game, just thinking about it. そっか。それは、なんていうか。それじゃ、俺はこれで。幅野先生は職員室。10分までに来ないと減点だって。いつも思うけど、一体何を減点するんだろうね。Paranormal Sites would have been fun, but I think there was way too much just like reading menu on menu on menu for me to enjoy that. ところで、お昼はどうするの？職員室に行くついでに食堂に寄ってくよ。有彦がいるだろうし。そっか。じゃあまたね、遠野くん。Definitely, she's got the hots for us as well. I wonder why. So それで有彦、特別ゲストって誰？それがまだおいでになさらん。食堂で待ち合わせだったんだが、ちょっと待っててくれ。様子を見てくる。Oh, you know what's another good one that I've never actually finished is Umineko. ダメだ。先輩どっか行っちまったらしい。ゲストって3年生だったの？ I played some Umineko, but I never finished it. Oh, 面白い先輩だな。ここ数日アタックして、ようやくランチご一緒ツアーまで取り付けたんだよ。今日は他に約束ができたとかで、学校中を走り回ってるらしい。Umineko is like 6 different games. 忙しい人みたいだね。どうも。忙しいっていうか、全自動マッサージ機みたいな人だ。Right, it's like 6 games. じゃ、いただきますと。はい、いただきます。And each one's like 30 hours. De, 本当のところどうなんだよ。だって何が？
今日お前が朝から教室にいた理由。 It's 8 games. いちこさんが家にいるって嘘だろ。 Movie Neko is 8 different 今 games. 昼間の仕事についてるじゃんか。ああ、そっか。 And you're gonna spend like 90 hours on the game. まあ、そのなんだ。 And I think 今 that's 日 the から実家 problem. に戻るのか？そうだけど。 I think that's why I never そ finished. の話したっけ？してねえよ。俺は姉貴から聞いただけ。それでだな。遠野がブルー入ってないか、ちょっと確認したくなってな。Oh yeah, yeah. So そうか。 it is made up そ of れで 8 成果は？ different games. 早起きするほど面白い見せ物じゃなかったぜ。がっかりですよ、がっかり。ご期待に添えず And 申 each of し them 訳 is ない。 like 15 hours. ほんと、有彦は暇人だな。暇人だからゴシップ好きなんですよ。どうなんさ、小学生の自分からよそに預けられてたんだろ。 Or something like どんな that. 理由か Yeah, は知らな yeah, い yeah. がそれから7年も経つんだ。な I んで think it 今 might be になって longer 感 than 動 this. してた This 息 is 子を for 呼び Met, 出すんだ right? お前さんの父親は。 They call them 感動されて episodes, いた but わけじゃない。 they're their な own んとなく visual 屋敷 novel. から出るように言われただけだ。遠野くん君ね。なんとなくで子供を家から追い出す過程があったら、それは悲劇じゃなくて笑い話ですよ。ただし、ほら一歩手前、寒すぎて笑えねえけどな。Okay, so just looking at how long to beat, right? The first half, which is the first 4 episodes, is 65 hours about. The answer arc, which is the 4 last chapters, is about 65 hours. So it's 130 hours to beat the series. And that's if you're spending time to read and listen to the voices. Probably if you were to like go bup, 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 speed along, maybe it might be shorter than that, right? But people are saying it's gonna be about 100, about 100 130 hours. And probably the fact that you also need to figure out the mystery.そうだな。確かに。なんとなくで家から追い出されたら、そりゃ笑うしかない。だろ？おまけに二度と敷居はまたぐなっていう決め台詞付きだ。世間様ではそういうのを感動って言うんだ。今まで聞かなかったけどな。お前、なんで感動されたんだ？ま、話したくないならいい。But sitting in long hallways like that, oh,
I cannot stand that nowadays. Yeah, cafeteria. I could not remember the word. I cannot do a cafeteria like that anymore. Right. I like having a little bit of space, and yeah, it's always loud, but also I'm so used to eating with pets and children when I go out like that, so it's kind of hard for me to eat at a cafeteria. But yeah, I think this is better already. But wow, wow, this is slower than I thought. Now that we're at this point, we still haven't gone to the mansion yet. I want to do that. So I don't... But also, one moment, let me go pee and also give mommy cat some water. One moment, one moment. So we're gonna take about a 5 minute break. See you at 58 after, right? 5 minute break. Easy in, easy out. One moment.
All right, I'm back, but we got a little bit of moment. Let me also do my girls front. Open up girls front line for something in the meantime. But thank you, bot. I really like that fact that that bot's there. Also, yeah, I'm back. Tsuki's also doing good. Thank you, and we are back to our 5-minute break. Yeah, because like listen, we haven't even gone back to the mansion. That's like where the story really begins. Tono, right? It is so quiet. I think one of the biggest problems with the game is that like story. I mean, music isn't like a big thing like it was in under Witch, right? Because the music in Witch was mwah. Yeah, that was really good. Oh, you hear that one more time? And one more time because I have to. I mean, that's probably one of the things that make Witch really good, though, right? I always gotta like try to scurry and find my controller sometimes. Sometimes picking up the wrong controller because you have
You have two of them right in front of you. I mean, I love how like how isolated this area is. It's one of the things that, like, I'm pretty sure he did on purpose, and he did a good job of that. 昔は守衛さんがいたんだけどな。I wonder how. I have an idea how his sister's gonna look, but I wonder how it looks in this game. I'm just happy to see new characters. I just saw the icon of that cuticle. I'm like, yeah, that looks about right. Oh yeah, it's definitely pretty cool. Yeah. さて。Oh, the icon for the Okayu thing.
Yeah, thumbnail. Yeah, thumbnail. I'm like, yeah, that looks about right. はい、お待ち申し上げておりました。Ah, yes. It is pretty dumb. Ah. Not Shiro in a wig. よかった。あんまりにも遅いものですから、お迷いになられているのではと心配していたんですよ。日が落ちてもいらっしゃらないようでしたら、こちらからお迎えに向かうところでした。Too bad we won't get to know your story till later. いや。I mean, why do billionaires need more money? That is literally the only answer I could think about. 四季様ですよね。はい。様っていうのはその余計だけど。ですよね。もう脅かさないでください。私また間違えてしまったのかと怖くなってしまったじゃないですか。Of course. No worries, we'll worry you like 20 more times before they, you know. すみません。もしかしてここのお手伝いさんですか？さあ、お疲れでしょ。遠慮せずに上がってくださいな。秋葉様がお手すきになるまで居間でおくつろぎください。I mean, you could call her 名 that 前 the を聞 entire いていい time. ですか？来たばかりで今のうちの事情がよくつかめなくて。I mean, also, why do people need a V6 clue clay, right? 琥珀と申します。このお屋敷で遠野家のご当主様に仕えさせてい Thinking た about だ the い name ております。 Kohaku? One of my dream keyboard is called the Kohaku. And it is not because of her. Let me show you the keyboard. I don't think you would have spent 1.5k on her. So, what's a good way to put it? It's kind of
It's kind of like the thing in trees that ward off spirit, or like, or amber, right? It just means like amber, yeah. But there is something called a Kohaku keyboard. I will show you the link. And it's like, oh god, that looks sexy. And it's got a little koi fish at the bottom. You can go there and you can see it, and you can see the little koi fish, right? And I want it in PC, polycarbonate. And that's the one I want. But those are like $600. And I don't have that type of money. It is sick as hell. But yeah. If I had the type of money, I would have bought you one. If I had that type of money, right? I would have definitely bought you one. Because it is that sick. Or if I didn't have this many children. That might be one of the biggest issues there. If I ever win the lottery money. If I win the lottery money, I'll buy you an entire new setup. Easy as that.あ、ありがとうございます。明葉様に声をおかけしてきますので、しばらくお待ちください。そうですね。おそらく10分ほどかかりますから、それまでお屋敷の中を見て回るのもよろしいかと。いいんですか？勝手に歩き回って。But I wonder if they're gonna do the whole cat thing, right? 何をおっしゃいますやら。ここは四季様のお家です。勝手も何もございません。あ、いえ、でも2階はちょっと行けませんね。明葉様がいらっしゃいますから。Without, I'm trying to figure out how to say something without spoiling it, right? 7年ぶりのお屋敷ですもの。懐かしくて胸が弾んでいますでしょ。それでは。参ったな。I mean, yeah, she is.
tablet before they forget. I think I'll stretch my legs. But yeah, I remember this being kind of slow for a bit though. ここにいても緊張するだけだしな。おや、戻る前に立ち寄ったのだが、先客がいたとはね。I honestly don't remember this character. こんにちは、四季君。塔の邸にようこそ。というのは間違いか。君の場合、お帰りというのが正しかった。This is new with a question mark. あなたは？覚えていないのか。ああ、そうか。私だよ。I hate how we had two different train of thoughts. 君が子供の頃に何度か顔を合わせたことはあったが。I hate how we had two train of thoughts. 覚えていても。You were like, I'd be out in a jiffy, and I'm like, oh, this guy's kinky. Give me a moment. I am trying to process. Where did I go wrong? All I can think about is like he must have a good time. Kamawan yo. キーの視線には慣れている。私は事故で顔を焼いてしまってね。ずいぶん前からこうでもしないと出歩けない体になっている。日の光は特に厳しい。秋葉にも煙たがられているが、こればかりは仕方のないことだ。彼女にも責任の一端はあることだしね。しかしまあ、よくも帰ってこられたものだ。君のことだよ、四季君。牧久の言いつけを破って屋敷を抜け出した結果、くだらない事故に巻き込まれて脱落した。脱落。そう、脱落だ。君はご両親からの投資を投げ捨て、自らの義務を放棄した脱落者だ。にもかかわらず、こうして屋敷に戻り、秋葉の兄として振る舞おうとしている。そんな自分が恥ずかしいと思わないのか。おや？反論はないのかな？ないですよ。義務を放棄したのは事実ですから。でも、脱落者とか投資とか、家族の話にそんな言葉を使うあなたこそ、恥ずかしいとは思わないんですか？家族の話だからこそ、的確な言葉を選んだんだがね。養育は一族の将来への投資だ。既成の人間はともかく、選ばれた血筋、尊い家系において、個人の自由は存在しない。自由？
いや、自意識と言ってもいいな。それらは成人した後、一族を背負えるようになって初めて獲得できる権利のはずだ。君は遠野の子でありながらそれを理解していなかった。秋葉とは似ても似つかぬ三流だ。まあ一度地に落ちていながら帰ってくる高顔さだけは一流と言えなくもないわね。そう。But he wasn't in the original, right? Question mark? 今のはただの客観論だよ。私個人の評価じゃない。誤解させてしまったようだが、私は君の帰還に反対はしていない。どちらかというと賛成派だし、そもそも遠野家現当主の決定でもある。よそ者である私にどうこう言えることでもないだろう。佐伯家は祖父の代から遠野家とは対等の付き合いをしている。現代風に言うとビジネスパートナーというやつだ。今日は商談に来ただけでね。長引いてしまったが、色よい返事をもらえて上機嫌で帰るところだったのさ。ああ、この陰気な姿でせっかくの帰郷に水を差すのも忍びない。今日この辺りで失礼するよ。But that was kind of cool to see. 失礼いたします。四季様、何かお気に障ることでもありました？いえ、なんでもないんです。ちょっと気をされているだけで。お茶、ありがとうございました。美味しかったです。まあ、お上手ですね。こちらこそ、お褒めいただきありがとうございます。Yeah, Kamika's pretty cute though. と、それより本題ですね。お待たせいたしました。秋葉様のご用事がお済みになりま Was したの this で。 the game the reason why I like red-haired characters a lot? Just thinking about it. Yeah, I mean, I'm just thinking about it like this is one of the earliest like weeb things I played and stuff, right? And I'm thinking to myself, like, is it the reason? With a question mark. I'm gonna say yes, even though it may not actually be. 四季様をお連れしました。ご苦労様。仕事に戻っていいわよ、琥珀。はい。それでは失礼いたしますね。
お久し look ぶ at りで this すね、 cutie though. 兄さん。I remember having her high on my list when I first started the game, but now she's not. I don't think she's even high on my list. I mean, that high on my list compared to like other characters. 兄さん、何かこの部屋に不審な点でも？ Just based on memory. いや、 But yeah, she is cute though. But I think there are other characters I would prefer. 話には聞いていましたが、本当に体調が不安定なんですね。時間は無駄にしますが、私からの話の前にお休みになられますか？いや、体調はそう悪くない。アキハがあんまりにも変わってたんで、びっくりしたというか。7年も経てば変わります。ただでさえ私たちは成長期だったんですから。それともいつまでも以前のままだと思っていたんですか？兄さんは。She's gonna become Dairy soon. それは。Maybe not this game. And of course. "面目ない。正直考えが足りなかった。でもそれにしたってアキハは変わったよ。昔より格段に美人になった。ありがとうございます。兄さんは以前とあまり変わってはいませんね。It's okay. God damn it, the more soon she is, the more I'm like, I now remember why I liked her a lot. And I hate that. Whoops. まあいいでしょう。体調が良いのなら話を済ませましょう。今回の移転について詳しい事情は聞いていますか？いや、詳しい事情は何も。いいから屋敷に帰ってこいって話だけだ。親父が亡くなったことは新聞で知ったけど。申し訳ありません。お父様のことを兄さんに知らせなかったのはこちらの失策でした。そこは気にしなくていいんじゃないかな。
俺が言ったって死人が生き返るわけでもないんだ。God damn it. Like I said, the more Tsundere I just remembered, like, why do I like that subtype so much? そうですか。そう言っていただけると、私も少しは気が楽になります。でも、そうなると誰が俺を呼び戻したんだ？親父の遺言ってわけでもないんだろ。A lot of characters are quite reserved early on, except 兄 for さんを Kohaku. こちらに呼び戻したのは私の決定です。いつまでも遠野の長男が有馬の家に預けられているのはおかしいでしょ。どんな欠陥があろうと、あなたは遠野の人間なのですから。お父様、遠野牧久が亡くなった以上、遠野の血筋は私と兄さんだけです。血は守られなければいけません。お父様がどのような考えで兄さんを有馬の家に預けたかは知りませんが、そのお父様もすでに他界なさった身。理由が定かではない以上、当の指揮をこちらで監督するのは家族として当然のことでしょ。Yeah, and this is from memory. And because, like, this game is about, like, hidden backstory, so a lot of characters are reserved on purpose. Except for Kohaku, and you know why, and you should know why her story's like, why her not being reserved is the opposite, you know. Is quote-unquote her being reserved like everyone else. 少なくとも成人し、社会的に自立するまでは、あなたは遠野家に隷属する義務があります。親父の口癖だったな。じゃあ、俺を呼び戻した理由は単に。Yeah, so everyone is not exactly what they seem, and I think that's kind of like the theme of this game. Rather they know it or rather he wrote it like this or not. 理解していただけて何よりです。言うまでもありませんが、私の発言は遠野家当主のものとして受け取ってください。戸籍上ではあなたは私の兄ですが、この家における上下関係はまた別のものです。兄さん、私はあなたを兄として尊重しますが、同時にこの家を預かる者としてあなたを遠野家の財産として扱います。7年前のことは忘れて、私たちは当主とその家人であることを肝に銘じてくださいますよ。Yeah. ああ、
それはそれ I で don't わか think りや she's すい。 that much younger はっ from きり言ってく memory. れた方が俺もすっきりする。私の言葉を理解していますか？私は兄さんより上の立場で、それを承諾しろと一方的に宣言したつもりですけど。God damn it! Why do I always dislike the Cinder race? だってどう考えてもこの扱いに I'm falling for her むしろ again. 7年間好き放題に生きてきた俺に妹としてきちんと礼を取ってくれる明葉に It really is. That's true. That's true. That's true. けど明葉の考えは別にして That is very 親 true. 戚の But 連 like, 中がよく納得したな。 I hate the fact that I'm falling for 俺 her を有馬の again. 家に預けろって言い出したの確か親戚の人たちじゃなかったっけ？ Just remembering some stuff. ですが、今の当主は私です。親戚の方たちの進言は全て却下しました。この件に関して意見を挟むということは、私に、ひいては遠野に逆らうことだと明言しましたから。兄さん、ぼーっとしたお顔をされていますが、何か。Look at those kissable lips. 感心したというか、感動したというか、本当に当主として認められたんだ。Oh, no, yeah. What he said, not what I said. そうでもなければ。 Don't worry about those kissable lips there. 話を戻します。兄さんには今日からここで暮らしていただきますが、ここにはここの規律があります。今までのような無作法は避けていただきますから、そのつもりで。おそりゃ無理だよ、アキハ。今さら俺がお行儀いい人間に戻れるわけないし、戻ろうって気もないんだから。いえ、何があろうと戻っていただきます。子供じゃあるまいし、試す前から泣き言は結構です。それとも、私にできたことが兄さんにはできないとおっしゃるのですか？わかった。できるだけ努力はしてみる。努力はするですか。都合のいい返答ですね。努力をすれば誰であれ報われるとでも。私が求めているのは結果だけですので、そのつもりで。Oh, do you know why it's called Close Moon and Far Moon, by the way? いいです。 Just the two 兄 stories. さんは今まで自由気ままに暮らしていたんですから、すぐに生活を正せとは言いません。最短で1週間、最長で1ヶ月の猶予を差し上げますので、どうぞ死ぬ気で努力してください。So the half that we're playing, for this game is called Close Moon, right? Or yeah, Close Moon or Close Side. And the second part is called Far Side. In the original. And what that refers to is who the main villain is. If you don't remember, I'm not gonna spoil it, and we're gonna go through why that's the case. But that is why it's called Close Side and Far Side, or how they split it up is who the main villain is. そこまで無茶な話ではありませんから。現在、屋敷には兄さんと私しか住んでいません。うるさ型の親戚筋がいては、兄さんも落ち着けないでしょうし、
私も煩わしいので人払いは済ませました。お前、屋敷に居候してる親戚全員追い出したのか？ええ、どうぞお気になさらず。家と財産を失いながら何の努力もせずお父様の温情にすがっていただけの方々です。遅かれ早かれ屋敷から出て行ってもらう予定でした。あ、使用人たちも大部分に暇を出しましたが、私と兄さん付きのものは残しましたので問題はありません。いや、問題ないってありすぎるだろ。そんな勝手をしまくったら次の親戚会議でやり玉にあげられるぞ。もうつべこべ言わないでください。兄さんだって屋敷の中に人があふれかえっているより私たちしかいない方が気持ちは楽でしょ。いや、でもだな、本当にそれでいいのか？親父だって親戚の意見には逆らわなかったのに、そんな暴君みたいなわがままを通しちまって。そうですね。だからお父様は兄さんを有馬の家に預けたんです。けれど私、子供の頃からあの人たちが大嫌いでしたから。これ以上どうでもいい彼らの小言を聞くのはごめんです。ごめんですって、アキハ。She is very cute though. ああ、もういいから、私なんかの心配は結構です。そんなことより兄さんはこれからのご自分の生活を案じてください。いろいろ大変なことになるって目に見えているんだから。状況はご理解いただけたとは思いますが、兄さんはまだ有馬での暮らしが抜けきれていない様子。ま、それもいいでしょう。そのための使用人です。この先わからないことがあったらこの子に言いつけて。翡翠。Look at this girl. Also very cute. この子は翡翠。うちの使用人です。これから兄さん付きの次女にしますが、よろしいですね。次女ってつまりその。わかりやすく言うと召使いということです。ちょっと待ってくれ。召使いとか大げさすぎないか？自分のことぐらい自分で面倒を見れるっていうか。I mean, a 食 bit 事の支度 probably. や洗濯もですか？ともかくこの屋敷に戻ってきた以上、私の指示には従ってもらいます。有馬の家ではどう暮らしていたかは知りませんが、これからの兄さんは遠野家で暮らす遠野家の長男なんです。相応の待遇は義務として受け入れてください。Yeah, like notice how like everyone's way reserved right now. If you know their story for a bit. 兄さんを部屋に案内してあげて。この人は右も左もわからない子猫と変わらないようですから。この広い屋敷でいきなり迷子にならないようにね。かしこまりました、明葉様。
それと兄さん、長男といえどこの屋敷では禁止された事柄、立ち入ってはいけない場所があります。それを犯したりすることのないように、翡翠には兄さんのお守りも命じてありますから、翡翠の進言にはできる限り耳を傾けてください。それ、お守りじゃなくて監視役って言わないか。兄さんが規則正しい生活をしてくだされば、翡翠もそんな役割から解放されます。それではまた夕食の席で。お部屋にご案内いたします、四季様。はあ。But yeah, we've only gotten to chapter 2 so far today, haven't we? No, we're still at chapter 1. Yeah, prologue. I guess the second playthrough is going to be a little bit faster with some of the skipping. And I guess shorter chapters too.四季様、何かご質問でも？いや、ただの独り言だから気にしないで。God damn, I love the short red hair there. I know, it's easy to please me there.「俺の部屋ってここ？」はい。ご不満がおありのようでしたら、違うお部屋をご用意させていただきますが。いや、不満なんてあるわけないけど、その。四季様。いいんだ。なんでもない。喜んでこの部屋を使わせてもらうよ。はい。お部屋は7年前から手を加えていませんので、不自由はないと思います。ちょっといいかな。ここ、7年前は俺の部屋だったとか。そう伺っておりますが、違うのですか？まあ、言われてみれば確かに。少しは覚えがあるし、きっとそうだったんだろう。けど、やっぱり落ち着かないな。今朝まで4畳半の部屋で暮らしてたからさ、高級ホテルに泊まりに来たみたいだ。お気持ちはわかりますが、どうかお慣れください。
四季様は今日から遠野家のご長男なのですから。まあ、そうだね。せめて外見ぐらいは笑われないように頑張ってみるよ。Why, just like this whole situation. Yeah, I get that. I get that. それと、昨夜のうちに届いたお荷物はすべて運び込みましたが、問題はありませんか？いや、別にないけど。あ、なんか持ち込んじゃいけないものでもあったとか？いえ、お荷物が少なすぎるようですから。必要なものがあればご用意いたしますので、どうかお聞かせください。そっか。いや、とりあえず足りないものはないよ。もともと荷物は少ないんだ。自分の荷物って言ったら、そのカバンとこのメガネと。But I wonder how they're gonna deal with the 荷物のことは気にしないでいい。こんな立派な部屋だけで十分だ。the assault かしこまりまし in た。 this game. では、1時間後に Because お呼 there び is に a 参ります。 lot of it. 1時間後ってもしかして夕食？はい。それまで、どうぞおくつろぎください。翡翠、つまらないことを聞くけどさ、この屋敷にテレビとか通信回線とかあるの？テレビと通信回線ですか？今にはありま Just せん。 want to give her a head pat. 西館には娯楽室がありますが、こちらは鍵がかけられています。先日まで逗留なされていた皆様は私物を持ち込まれていましたが、出立される時に荷物はお持ち帰りいただきましたので、残ってはいないと思います。アキハが追い出した親戚筋か。逗留って誰がどのくらいしてたんだ？久我峰様のご長男とそのご家族の皆様が1階に士官の3部屋を、東崎様のご三女とその婚約者の方が2階に士官の角部屋を、木島様のご長男が1階東館の1部屋を。皆様3年ほどお過ごしになられました。あとはI wonder if they could do like the what's I'm looking for? I wonder how they're gonna do the second game with some of the story. と聞いています。3年もか。Are they going to have it 翡翠、 repeat そうい again うの for a って little bit? 逗留って言うんじゃなくて居候って言うんじゃないか？Novella? Oh, ま、ないからって別に死ぬわけでもないか。I see, I see.
Oh, I see, I see, I see.確か1階の西館の方に書庫があったっけ。暇な時はそこから何か見繕うことにするよ。翡翠？ Oh, I see, I see, I see. That makes sense, that makes sense, that makes sense. 姉さんの部屋にならあると思います。は？ Have what in a room? ですからテレビです。以前姉さんの部屋で見かけた記 I 憶があり mean, ますか to ら。 be fair, to be fair, I can see that's the point of the story in a way, but replace the gold digging part with something else. But yeah, yeah, yeah. Makes sense. よかった。ここでもそれぐらいはあるん But だ。 I never want to have, you know. ちょっと待って。姉さんってもしかして琥珀さんのこと？はい。現在このお屋敷で働かせていただいているものは私と姉さんの二人きりです。そっか。あの人なら確かにバラエティ番組を見てそうなキャラクターだ。ごめん。この話はなかったことにしてくれ。これからここで暮らすんだから。 Yeah, it does, it 屋 does. 敷のルールに Right? は従わなくっちゃいけないしね。Being real, I never want to have so much money, malicious things would happen. 夕食まで部屋 Ah, にいる fair, から fair. Also 時間 fair. になったら呼びに来てくれ。翡翠だって他にやることはあるだろ。Oh, and then there's this room. Yeah, I mean, this type of setup makes me uncomfortable too. To also just be real for a moment.
やはり徹底的な再教育が必要なようですね。誰にどのような。兄さんにふさわし I い bet it's pretty 心構え cool を just because there are です。 people around and stuff. But in a situation where it's just like your, you, your sister, and some maids, I would not want to be in this situation. I would feel so sad, and. その具体的には。まずは生活習慣の改善。夜間の外出は当然禁止です。門限は How 8 you 時と doing, します。 Red? I hope you're doing fantastic. どのような理由であれ、外出の時は私か琥珀、翡翠の許可を取るよう I に。 would still hate to be in this place, は、 even if I had the fancy music. It 待 is て not 待て、 something それ I は。 would want to just live in. 休日の学習スケジュールはこちらで立てておきます。 Also,報告 just によ being ると、 so far away 兄 from さん other の成 people in the 績は house 中の also would 中 feel だそう kind で of すね。 isolating. まったく。相変わらず効率よく手を抜くのだけは得意なようで。とんでもない。俺はいつだって全力だ。ですが、この屋敷にいる間は本気を出していただきますから、そのつもりで。兄さんはやればできる人な Of んで course, すから、 beautiful. Of course, お of 体 course. のことを考慮しても学年3位以内は当然でしょ。 I mean, they're rich enough to bribe the 他の school to know 習い about the 事は grades. もう少し落ち着いてからにしま You しょ own う。 a mansion this big, of course you could それ you で could は兄さん、 probably find out. 本題のあれを出してください。はい。あれといえばあれです。あるでしょう。兄さんのズボンにも若者の象徴のような汚らわしいあれが。それを隠さずに出しなさいと言っているのです。 You gotta understand. Only for Harambe. I will take it out. いや、ますますわからない。これが上流階級のすることか。一般市民を何だと思ってるんだ、お前は。 Only for Harambe. ですから携帯端末を出してください。兄さんだって持っているんでしょ。なるほど。 How are you doing, CK? Hope you're doing fantastic. Not as breedable as Shikane, though. これは没収します。当家ではこの手の電子機器は禁止です。健全な学生には不要なものですから。 In this 電 time 話ならロ period, ビーの that 備え付けのものを使うように。調べ物がしたいの those でしたら got taken a lot. 図書室をどうぞ。 This should be story should have taken place around 2008. So probably, especially in Japan. So yeah, probably. It's definitely a flip phone.お帰りなさいませ、四季様。ご指示はありませんでしたが、
就寝の支度をさせていただきました。Yeah. This is the remake. This is the remake. 寝巻きはそちらのものをお使いください。 So I hope they get you now. そちらのカゴに入れ、 A bit 廊 more 下に出して taste. おいてくだされば助かります。This one is it's on the Switch, so it's obviously 何かご質問はござい and ま the すか？ and the PlayStation. So yeah, it has this safe for Twitch. Is there a game on the Switch that is not Twitch safe? あまり関係ない話なんだけど、いいかい？はい、何でしょう？翡翠と琥珀さんがここでどんな仕事をしてるのか知りたいんだけど、どうかな？ But I haven't played this since like 私が 20式 years 様 ago. 付きで、姉の琥珀は秋葉お嬢様のお世話をさせていただいております。 Like after you know. お二人が留守の間は屋敷の管理を But 任 yeah, されています。 I mean, I'm assuming without So you mods or know- custom, right? Assuming that. やっぱりそういうことか。 But wait, would they actually be like? Yeah, I've heard about some of those. Some of those like AI. I don't know if they would actually have any bits in them. 式様付きってことは、俺専用の使用人ってこと？はい。何なりと申し付けてください。わかった。秋葉のあの言いぶりじゃ、俺を一人にはしないだろうし、そもそも俺の気持ちの問題で君を解雇させるのは良くはないと思う。ありがたくお世話になるけど。何か Yeah, that's what I 特別な imagine, ご要 right? 望でもあるのですか？そんな大それたことじゃなくて。 But there are some really So- sussy Switch games. 式様っていうのはちょっと俺はそんな柄じゃないし、正直に白状すると分不相応すぎて首根っこをつかまれた気分になる。ですが、式様は私の主人です。そうは言うけど、俺は今日まで普通に生きてきた身なんだ。帰ってきただけなのに、同い年ぐらいの子に様付けで呼ばれる生活とかちょっと難しい。俺のことは遠野さんとか四季さんでいいよ。堅苦しいのはなしにしたいんだ。こっちも君を翡翠さんって呼ぶからさ。That's on Switch still, and you can definitely see the AI art on there pretty hard. ですが、 There あ is な a たは lot of 私の slop. 雇い主ですから。 Yeah, 俺 I'm が just 雇ってる saying, わけじゃない right? だ It is AI. There's a lot of these AI slops on the 失礼 Switch. ながら、それは同じことです、式様。私どもは遠野家に仕える者。ご当主様もご親族の方も、共に尊ぶべき主であることに変わりはありません。ですので、どうか私のことは、 It's 翡 pretty 翠 bad. とだけお呼びください。お使いする方に継 It's 承で呼ばれ pretty る bad. 使用人の Here you 身長 go. を察していただければ幸いです。 Hentai Slayer. 俺にできないことをやってくれるんだから、ありがたがるのはこっちだ。 Yeah, and all of these are probably AI assets. 呼び方。 I'm just saying they have a bunch of these assets はい。何としてもそのように。 and don't know what they're doing there. わかった。じゃあそのように。
でも I don't think they are allowed to have within a certain rating on the Switch, right? Being roll for moment. はい。シキ様がそうおっしゃるのなら。I mean, one moment. Yeah, I think they're allowed because when I type in hentai in the Twitch categories, some of these games show up. Well, a lot of these games just show up. I assume if there's a category for it, it is legit. Or it is not legit. It is okay. It is okay to be on Twitch. Which is why Yandere Simulator is not, yeah. Which is why Yandere Simulator is not allowed when I type in categories. Thank Gabe in for trying to force if you have AI assets in your game or not on your page down the line. I fucking love the fact that they're trying to get that working. Like fuck that, right? Being real from fuck that. Oh wow, that's longer than I thought. You know the funny thing is, right? Is when DeepSeek came out. Open source is like, wait, you can't do that. Yeah, I mean, so like being real for a moment, like I think there was good advantage to it. I think a lot of people say that, but like, fuck the slop. I really hate the slop too, but this looks like a good point to call it. Because I don't know when the next part happens. But yeah, thanks for stopping on by. I appreciate it. Thanks for stopping on by. Beautiful Red, LV, Hand, Light. I love you. See you guys all later. Oh yeah, before I forget, Red, before you go, check out SiriBot, and that should get rid of some of the bots coming in. By the way, it is one of the few things that the AI training is good for. It is to get rid of spam botters. So you know how they say like cheap viewers, right? Well, they've been learning stuff on that too to ban those people. So I don't think you can't. Yeah. That's essentially what that is. You
Yeah, you can see SiriBot on the list there before I just forget. Like I said, legitimately good use of some AI, right? That I did not know. I assume you could, just wasn't sure. I just assumed, right? Let's hit someone. Oh, fair enough. Fair enough. But yeah, it's trained. It's trained to find the people that like cheap viewers website links. I think it doesn't ban people that says cheap viewers in normal speed. But I could be wrong. As I'm trying to find someone to you know. Let's raid this person. I don't remember why I followed this person. But anyway, see you guys all later. I love you. See you guys. Peace out. Peace out.